tīngjīng mālā sācī tīne tīm jī sēk duwa ngē tātā tī pē chōrō tū sōtē shēmpa rē mā sō yīna tīn tīn tīne kēchā sārī dhē pō nē tī mē tīngjīng mālā tīng dōngā sēng sōng sōpa shēn tīne tīne māo pā tsē shīmā ngā tū kēn lēngi sē rē chōrō gīngō sēkī mī tū būgū sēkī mī tū māo pā lā sāngjī chitē pē gōrū shīne dōngā sē sōng lōpa lōnyi chē yē shīnyi kīn tsē tā shēne sāngjī chī kōngpō yā dhūngi sē yōng tēn tēn yōng gōrī sē ngā chī sōwa mālā jā gōrī Tātātā ngā tū tān dhūrī chāng tōng dhūrī sē Lī jīnī kī tōne yī nāndrā sō tē chī tōne yī nā dhūrī chāng sōng sē gōrī O tēne gōpa chē yī chidē chī sō pēru chī sē gōrī, mī dīng gō sō O tē tīrī nē pēlē tī chōrō tū yāpō rī sāng gōrī Ngā gēpō kī sāng tō nā tū jī chē rī Chōrō tū ngō nē tō nē chē shī mā tīrī jī lā mā gē shī nī kī nyōng tē Chē yā sā gā tū tū jī mō nā yāpō jā shē gōrī chō sō Tātā tīrī nē yā tū tī shī nā mō nā tū jī nā tā nā tsēm bō rī Tīrī sō nī kī lī jī nī tū jī tī zī gu kō rā kō yī lē gō rī tā Ngā mā yī nā tsē ngā mā tū chē shī mā tī kī mē jī sō rī Tā tī jī tā yī nā tā tā lī ngō tī nā tā chē tī tsē tsē mē tū mē gō gō rī Tē mā sō tā nā lō jī gā ngā rā tō nā lō nī shī ngā rā tī nā kā kā chāng rō gō rī Tū shī jī tū shā gō rī Tā lī jī nī zī gu kō rā kō yī lē gā rī tā sī tē tū jī tā tē sī gō rī Mē tī chē jōng chē tī hā chō sō nā tī tī jī chē jī tū nā chē tī chē jī mē tū sī Mā sō tī jī pēn jī tū nā pēn jī pēn jī pēn gā tē sō nā pēn gā tū gā mā rī Chē gō nā tē sō nā chē gā tū gā mā rī Dīpa chē ngē tī sī yī nā gō nē tū nī zāmbā lī mī sī tā tī chē ngē sī nā tī jī tē yī nā chē gā tū gā rī Yē pā āshō kā tāng mō tsē tāng tā sō gō nā chē jī nā chē gā tū gā rī Zī tā tā nā gā tō tā chē tē gā tū nā chē gā tū gā mā rī Tū rū kāng kā sē gā rī ngā tō tī jī nā gō tū rū gō bā chē gō rī Gō tū chī tā tā nē ngā tō yī nā tē chī tā gō rī Yīm jī ngō tā dū tī sī mā tū jā jī wā mā rī Ngā sē gā tō chō rō tā sō tē sō chē bō rī Lē sō nā sā sā gā chī tā ngā tō gō mā nā yō ngā tō kāng kā rū Nī jī mā nā sā chī nā tī mā nā tē lī lā mā nā jā jī wā mā rī ngā sō gō nā shī nā Yā pō ndū sī gō tū tū yī tā tū jī chē tē pē ā tā kāng kā lō tē gī nā mbā sō nā gā mā nā tē shē jī wā rī pō rī sō gā sō yō rī ngā sō ndē wā yō rī tē rī hē tū mā sō tā tū kā mā sō sō ngā tā mā nā yā rī nē kū rū gō tū jī mā sō gō kī tē lō gō gō dū sī tē gō bā shū pē sā tā mā tō shē kō sō gō nī pē tī chē gā rī mā nā jā gā rī yā pō chē gā rī tū jī chē rī tē yā dū jī tē ngō nī kā tī chē mbō yī chō ngī rūng bō chē kō nī tū tū jī pē kā tī rī tā yā kā kā tī chē rūng rā ngā sō gō bā kī tē gē gī tū sō lō bā lō nī kō tū lā lō jōng chē, chē nē chē, tē nē rōng sē yīn chē nā bā sē chē tāng tē pēt kā kā rē wā tē tā ngā tsō tū rō nē dō mā nyō tē tē kā lē kā pēn rō ngā mā tō sē kōy mē chē kā rā chā rō kō tū rō sā nē mā rō tē rō gōmbā mā shē rō chē tē nē yī nē yō nē yō tē rōng sō sō tī sē kē sē hē nā rō chē tē nē tūn tē chōng sō chē rō chē mē mā tōng tē nē lā mā trā wā chē pā rō tē lā tū pō kē sō yī nē kē yī nā bā sō kē Hari ka nongchiwa na naro chi, nga su chi tong li tong rikin mena, nga su kwa na ka na thala nyingi yin, ar su shi pa thala nyingi yin, nga su du shin, chi su ru chi, du shin, yin yang tu lo chi te kei chenpo yin, tu li naro chi, tu chi.